te hoʻiraʻa mai, faʻanahoraʻa nō te heiva i roto i te rima o te fare Tauhiti Nui. ʻUa ani atoʻa vau teie taiete, ʻāpeʻe atoʻa mai, mai tei ravehia na, mai te ʻōmuaraʻa mai o tā tātou nei FIFO, ʻoia hoʻi tā tātou mau faʻaruʻeraʻa pehu, ʻia taʻa maitaʻi paʻi te mau pehu e nehenehe e tuʻu i roto i terā faʻaruʻeraʻa pehu ʻūmatie e tae noa atu i te tahi. Te fifi noa i toe mai, ʻoia hoʻi te parau ia nō teie nei mau ʻaʻahu ʻauti ānei e rau atu ā te mau unauna rau tā te mau pupu e faʻaʻohipa nei i roto i tā tātou nei heiva. E oti te ʻāruʻi e hue hānoahia, i teie matahiti ʻua ʻitehia mai te tahi faʻanahoraʻa tā mātou ia e ʻoaʻoa nei nō te mea, e ʻite ia te mau pehu e faʻaruʻe hānoahia i teie mahana, tē vai ra hoʻi te mau pupu e rave i tā rātou mau ʻaʻahu nō te faʻaʻohipa faʻahou, tē vai ra rā te rahiraʻa, e faʻaruʻe mai ia tā rātou mau ʻaʻahu i roto i teie nei vāhi tauiraʻa nā rātou, nā mātou ia i ʻohi nei te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e teie matahiti, ʻua faʻanahohia mai te tahi faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi te mau pehu ʻia hue hānoahia, ʻia tuʻuhia rā i te tahi mau, i roto i te tahi vāhi nehenehe e faʻamāʻaro iāna, e nehenehe e faʻaʻohipa i muri mai nō te tanu ānei i te māʻa ānei, te tiare, ʻia riro mai paʻi ei repo nō te faʻaʻohipa faʻahou ananahi. E te tuhaʻa hopeʻa ia nō teie nei tāpura ʻohipa i ravehia na e mātou, piti matahiti i teie nei, i parau au mātou te taʻatoʻaraʻa, te tāvana ʻoire, tae noa atu te mau tiʻa, nō roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te faʻatereraʻa hau, ʻua rave ʻāmui mātou i teie nei tāpura ʻohipa. ʻIa ʻitehia teie nei vāhi moʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te mau nūnaʻa māʻohi atoʻa nō te pae moana Pātitifā. ʻIa ʻitehia i roto i te parau nō te mau vāhi faʻahiahia roa i roto i te ao tāʻatoʻa nei, ʻoia hoʻi nā te pū UNESCO, e tupu ia te rururaʻa i te, ʻōmuahia teie nei rururaʻa i te 6 nō Tiurai. E tuatāpapahia atu ai te parau nō Taputapuātea i te 7, te 8 e te 9 nō te ʻāvaʻe Tiurai. E tere mātou, ʻua naho, e tere te peretiteni Édouard Fritch, e tere te tāvana nō Taputapuātea ia Thomas Moutame, e tere atoʻa ʻo Richard Tuheiava te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Nā Papa e Vaʻu e paepae atoʻa nei i teie nei ʻohipa. Mātou pāʻatoʻa ia tē reva atu i te ʻoire nō Cracovie, e tāmata i te, ʻia riro iho ā teie nei haʻatāiperaʻa nō Taputapuātea i te tahi faʻanahoraʻa pāpū nō tō tātou huiraʻatira. Tē turu atoʻa mai nei tō Vaihī mā, nō reira ʻo Hōkūleʻa i tere atoʻa atu i ʻō, tē turu mai nei tō Hāmoa mā, te mahana te ruru, inanahi nei ʻua ruru te peretiteni Édouard Fritch i te ʻoire nō New York, e te mau tiʻa faʻatere atoʻa nō te pae moana Pātitifā nō te tāpura ʻohipa e tupu nei i te ʻoire nō New York, nō te pārururaʻa i te moana, i te mau moana nō teie nei ao. E ʻua faʻahiti atoʻa ia te parau nō Taputapuātea, nō te mea, terā te pū, parau tātou i te parau nō te moana nui a Hiva, terā te pū. E mai te peu e nehenehe tātou e parau ē te moana, e moana nui a Hiva, e moana ʻo tei haʻafaufaʻa ana i te parau nō tō tātou mau tupuna, maoti ia teie nei pū, marae nā tātou nō Taputapuātea, e tiʻa ia ʻia rave ʻāmuihia, ʻia rave toʻopitihia teie nei faʻanahoraʻa, te parau ia nō te pārururaʻa i tā tātou moana, e tae noa atu ia i te parau nō te faʻatuiraʻa i te roʻo, ʻia tui te roʻo o teie nei pū marae, i roto i te ao tāʻatoʻa nei, ʻeiaha paʻi i roto ia tātou noa, e parau rā tātou, teie pū marae, e pū marae faufaʻa roa nō te mau nūnaʻa māʻohi atoʻa nō teie nei moana, nō te pae moana Pātitifā. ʻA tahi, te hōʻē faʻahauraʻa ia parau nō te faʻaineineraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tataʻuraʻa o tā tātou i mātaro, te parau ānei nō te heiva vaʻa, te parau ānei nō te tūʻaro māʻohi, te rimaʻī, e te tahi atu mau faʻanahoraʻa, mai te i mātarohia ʻa maha matahiti teie nei, te parau nō te marae. ʻUa tāmata i te rave ʻāmui, ʻeiaha paʻi ʻia tītau muri mai, e faʻatupu ra i te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i te tārena. ʻIa nehenehe tātou e haere mātaʻitaʻi i te vaʻa, haere mātaʻitaʻi i te tūʻaro māʻohi, haere mātaʻitaʻi i tā tātou nei tataʻuraʻa ʻori, ʻeiaha paʻi ʻia nane, ʻia taupupū, terā te mea tāʻu i ani i tā tātou mau tāʻatiraʻa e faʻanaho nei i te mau tāpura ʻohipa, ʻa tahi. ʻA piti, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō tā tātou nei taurua, tā tātou nei tataʻuraʻa ʻori, e tā tātou nei tataʻuraʻa hīmene. Te mea i ʻitehia, ʻua topa mai ia i te rahiraʻa o te mau pupu i ʻāmui mai, nō te mea i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻa tahi ra paha i ʻitehia i roto i te ʻāʻamu o tā tātou nei heiva, teie nei rahiraʻa pupu o tei tomo mai, e toru hepetoma o tei faʻataʻahia nō tā tātou nei mau tataʻuraʻa, ʻāreʻa te tahi atu matahiti, terā iho ā ia e piti hepetoma. ʻUa hoʻi mai ia tātou i te faito, parau tātou, i te ahia, e ʻere paʻi ia, terā hoʻi paʻi te huru faito e 12 pupu ʻori, 18 pupu hīmene, tae atu i te 20, mea nā reira paʻi, ʻeiaha paʻi ia mai te matahiti i maʻiri aʻe nei. E ʻua hoʻi mai ia tātou i teie nei tārena e piti hepetoma tataʻuraʻa, haere mai e te parau nō te ʻōpereraʻa. E te mea tāʻu e faʻahiahia nei i te matahiti, hau atu ai te parau nō te ʻori, te parau hoʻi ra nō te hīmene, ʻua ʻite tātou, e pae pupu tā tātou i te matahiti i roto i te tārava Tahiti, e pae pupu i roto i te tārava Raro Mataʻi, e ono ra pupu i roto i te parau nō te tārava Tuhaʻa Pae. ʻA tahi roa ra, ʻa hoʻi mai, ʻa hoʻi faʻahou mai ai te mau pupu, te rahiraʻa pupu nō te tataʻuraʻa nō te tārava Tuhaʻa Pae, ʻua rahi mai ia, ʻua rahi aʻe ia te matahiti te mau pupu nō te tārava Tuhaʻa Pae, ʻia hiʻohia atu nō te tārava Tahiti, nō te tārava Raro Mataʻi. Te auraʻa, te ʻanaʻanatae faʻahou ra tā tātou mau pupu i te parau nō te hīmene. Terā ia te mea tāʻu e tāpeʻa mai. E, ʻia maitaʻi tā tātou heiva, ʻia faʻaʻoromaʻi atoʻa tātou i te mau faʻaineineraʻa, te mau pupu nō te mea, ʻauaʻe te mau faʻaineineraʻa, e ruperupe ai tā tātou heiva. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo e tere noa te ʻohipa mā te ʻore e faʻaineine. ʻAita, faʻaʻoromaʻi tātou, tē piʻi nei au i te mau raʻatira pupu ʻa faʻaitoito mai, tē tiʻahia ra ʻoutou nō tā tātou nei heiva mai tei mātorohia, e tē tiʻaturi nei au e rahi mai i tō tātou huiraʻatira, e tere tāpapa mai i tā tātou nei mau ʻāruʻi tataʻuraʻa. Au vu des résultats de la fréquentation des dernières éditions, oui, on a eu plusieurs soirées à guichet fermé. Après, encore une fois, c'est souvent lié aussi à la présence des grands groupes ou pas, ou de certains groupes amateurs qui ont aussi une notoriété chez les connaisseurs, hein. Les groupes Hura Tau attirent toujours du monde et les groupes Hura Ava Tau, c'est fonction de la notoriété de ces groupes. Donc, cette année, je peux pas répondre à l'avance, présager à l'avance de ce qui va se passer en termes de fréquentation. Nous espérons bien sûr une fréquentation encore forte de la part de la population. Je reste confiant parce que c'est quand même notre manifestation principale, notre manifestation culturelle principale, et ce depuis quand même 1881, il faut le rappeler, le Heiva, c'est une institution, c'est un rendez-vous important. Il y a des gens qui sont quasiment tous les ans, on les reconnaît, hein, dans les travées de To'ata, et même depuis Vaiete, qui sont là tous les ans, tous les soirs. Alors, on a de plus en plus, effectivement, de demandes de la part des touristes. Donc, nous, jusqu'à présent, nous avons dédié un certain nombre de sièges, 200 sièges par soirée, pour les tour opérateurs, parce qu'on veut quand même que les touristes puissent bien sûr venir, comment, participer et regarder, admirer notre Heiva, mais on ne veut pas non plus que l'on se retrouve comme dans certaines manifestations où il y a quasiment que des touristes dans le public. Il faut que ça soit une fête polynésienne pour nous. Je pense que c'est important que ça reste aussi une fête populaire polynésienne dans laquelle les touristes, bien sûr, ont leur place. Mais il ne faut pas que, comme dans certaines manifestations à Hawaï, où il n'y a quasiment que des touristes, voilà, dans les tribunes, c'est pas que ça va devenir du folklore, ça va créer de la frustration aussi dans la population polynésienne. Donc ça doit rester effectivement une manifestation populaire polynésienne où bien sûr nos invités étrangers sont les bienvenus. Le Heiva démarre le 6 et la session, la 42e session administrative de l'UNESCO s'ouvre aussi le 6. Et à partir du 7 juillet, nous aurons à défendre la candidature de Taputapuātea au giron des des labels attribués par l'UNESCO. Il y a aussi Fakarava au mois de juin qui sera aussi étudié par l'UNESCO. Donc ça nous fait deux gros rendez-vous importants, mais effectivement, pendant les premières soirées du Heiva, le dossier de Taputapuātea sera étudié par cette grande commission, par cette commission plénière de l'UNESCO, et nous espérons bien sûr très fortement obtenir ce label, parce que ce serait le premier site culturel de la région à être labellisé et reconnu par l'UNESCO. Donc pour nous, c'est très important à la fois sur le plan culturel d'une part, mais aussi sur le plan du développement économique de Ra'iātea, parce que ça va attirer, comment, ça va donner une visibilité supplémentaire à l'île de Ra'iātea. Et nous sommes soutenus par l'ensemble des pays de la région sur cette opération. Le président Édouard Fritch était en discussion encore avec eux hier à l'ONU. Je rappelle juste que le pacte que les pays polynésiens ont présenté à la COP 21 a été signé sur Taputapuātea à la demande de nos cousins samoans, tongiens qui étaient présents. Tous les leaders de la Polynesian Leader Group ont tenu à ce que ce document soit signé sur Taputapuātea. Donc pour eux, ça reste encore un symbole d'unité chez les Polynésiens, un symbole fort de l'unité polynésienne.